วัสดีครับท่านผู้ชมครับพบกันอีกครั้งหนึ่งสำหรับรายการรักเมืองไทยวันนี้มาแปลกครับจะเป็นเรื่องราวขององค์กรการกุศลองค์กรหนึ่งที่จัดตั้งขึ้นในประเทศไทยแต่ชื่อที่ใช้อาจจะทำให้แปลกใจเพราะไม่ได้ใช้ชื่อไทยแม้จะเป็นมูลนิธิไทยจดทะเบียนในประเทศไทยก็ตามความเป็นมาอย่างไรเหตุผลอย่างไรเดี๋ยวเราจะได้คุยกันแต่ว่าเรื่องหนึ่งที่ผมอยากจะเรียนเกริ่นไว้ในช่วงแรกก็คือว่าเรามีมูลนิธิเรามีองค์กรเอกชนมากมายแล้วก็มีภารกิจที่แยกกระจายกันไปเพื่อดูแลจุดที่ยังเป็นช่องว่างของสังคมไทยมูลนิธิที่ผมแนะนำมาให้รู้จักกับท่านผู้ชมวันนี้จะเป็นการปิดจุดช่องว่างบางช่องที่เกิดขึ้นในสังคมไทยในบ้านเมืองของเราและแน่นอนครับก็เพื่อประโยชน์สุขของพี่น้องประชาชนของประเทศชาติของเรานั่นเองวันนี้เราได้รับเกียรติเป็นอย่างยิ่งจากดร. Wilfried Herrmann หรือที่ผมเรียกกันด้วยความสนิทสนมว่าคุณเฟร็ดและผมก็คงจะใช้ชื่อนั้นระหว่างการให้สัมภาษณ์หรือการสัมภาษณ์วันนี้คุณเฟร็ดเป็นผู้จัดการเรียกกันง่ายๆแล้วกันนะครับของมูลนิธิที่มีชื่อเป็นภาษาอังกฤษว่า Human Development Forum Human ก็มนุษย์เนี่ยนะครับเรื่องของมนุษย์เรื่องของผู้คน Development คือการพัฒนานะฮะชื่อก็คงสื่อความหมายวันนี้จะมาเล่าให้ฟังถึงกิจกรรมบางอย่างซึ่งยังเป็นช่องว่างและมูลนิธิไทยมูลนิธินี้พยายามจะอุดช่องว่างนั้นสวัสดีครับคุณเฟร็ดครับสวัสดีครับครับพักสักครู่ครับเดี๋ยวกลับมาครับจากสิ่งที่พวกเราเห็นว่ามันเป็นขยะแต่รู้ไหมว่าขยะเหล่านี้สามารถนำมารีไซเคิลเป็นสมุดสิ่งที่มีค่าสำหรับพวกเขาได้ด้วยแนวคิดการใช้ทรัพยากรธรรมชาติอย่างรู้คุณค่าและให้เกิดประโยชน์สูงสุดทำให้ดอนเมืองโทเวย์ได้เริ่มดำเนินโครงการสมุดกรีนเวย์โครงการเพื่อยกระดับสิ่งแวดล้อมให้คงอยู่ชั่วลูกชั่วหลานตราบนานเท่านานโทเวย์กรีนเวย์รายการเดียวกันดูเรื่องเดียวกันประหยัดกว่านะครับใช้กระดาษทั้งสองหน้าให้คุ้มค่าที่สุดนะครับนี่อารมณ์ดีอะไรอ่ะพามาเลี้ยงข้าวเนี่ยกินบ่อยอ่ะฉันแลกมาได้ตั้ง 70% เลยนะกรุงไทยให้ฉัน90%สูงสุด 90% สินเชื่อเพื่อ SME จากธนาคารกรุงไทยมีดีให้พึ่งได้วันนี้อารมณ์ดีอะไรอ่ะพามาเลี้ยงข้าวเนี่ยกินบ่อยอ่ะฉันแลกมาได้ตั้ง 70% เลยนะกรุงไทยให้ฉัน90%สูงสุด 90% สินเชื่อเพื่อ SME จากธนาคารกรุงไทยมีดีให้พึ่งได้ I understand that this is your first time in TV program in Thailand. So will you please introduce yourself? What is the HDFF and what are you doing in our country? Thank you very much. You're welcome. My name is Dr. Wilfried Herrmann. Yes. And I'm the Executive Director of the Human Development Forum Foundation, which was founded in 2007, and I joined it in the middle of 2007. And our aim is to empower communities to bring the capacity of grassroots till the top level to a better understanding of people with participatory ways, and we want to do a lot of things for NGOs as well. So in this context, what we did in 2008, for example, was a study on the southern part of Thailand when we went to South Tyrol and had some topics. Show this book? Okay, I carry it. For South Tyrol to have some part
for the autonomy and decentralization in South Tyrol. We also did another study on the ASEAN integration, which is now very important that every people know, which is done by the Thai Research Fund on the land rights of the ASEAN. And so we are now, beside this study area, we have also the training area, which brings us to the actual program with the work on Stay Safe training for NGOs. You said this foundation is a Thai foundation. Why? Why don't you set up in the international foundation? Because I used to work in Thailand for about 3 years as an Army and Navy attaché, and I got a lot of good friends. And Thailand is very receptive for European ideas, for German ideas. So I'm a German, and so the idea was to bring something together to Thailand for the better of the people and for the better of the understanding of German-Thai relations as well. Will you please tell us again about your mission? Like we are both soldiers. We got to talk the mission. What is your mission? The mission is to empower the communities from the grassroots, but also empower people, leaders in the top level. And so we will do trainings, we do consultancy, we do a lot of things concerning safety and security, but also in terms of participation, as I said already. On the last February, this foundation just opened the program for training the safety for NGO. What is it? We have this seen in the last months and years that the humanitarian workers are more and more targets of political violence, on daily accidents, and there are a lot of lost life or injuries or loss of properties as well. Or some of the beneficiaries also are in the part injured. And we thought that for Southeast Asia there should be some points that train the NGO people or the foundation people, the humanitarian workers, in safety and security. So the idea was generated, and it's a 5 days program which is very complex with theory and practical parts, including from the practical part, first aid, firefighting, and also the TMAC with the mine awareness program, which is a very helpful and understanding way and cooperative way. You have the cooperation with TMAC, right? I think it's good for the viewer. That will you please explain the picture? Yeah, what we see here is our last training in February. We did bring people from Iraq, from Myanmar, from Indonesia, from Bangladesh, and also from Thailand, from international NGOs mainly, to TMAC to learn about the awareness of mines and the behavior if we come into mine infected areas, or we have to work like that. So we had a theory part on improvised explosive devices, and then we had a practical part where TMAC showed us different kinds of mines and how they cope with mines. Where is it? What is it? This is in the room, right? Yeah, this is a showroom from the Thai Mine Action Center, short TMAC, where they have the whole equipment, where they start teaching before they go to the field. So mines can be identified, and also the equipment can be tried. And we have here our people from Pakistan and from Bangladesh, and seeing and watching there before we going out to the field
where you see the display of different mines, but also the display of mine victims and mine victim programs, where TMAC works together with NGOs along the borders, especially Cambodian border and also on the other side to the Myanmar border. Yes. We will get some interview from TMAC representative. Please let the picture. Okay, wait for a while. Yeah, here we see the tools to mark and to demine. TMAC in the field of humanitarian demining is very close to our own aim and mission to help the communities to move freely and to give them the life or better life back. What is it? Is the armor for? This is the mine protection suit for the demining personnel with the special shoes and special protection for the legs and the helmet with the full glass part in the front. And we will see here one part of the presentation. Did you get some experience with the another country mine detector unit? Previous, I had some experience with CMAC from Cambodia personally, but TMAC is a very, very professional group and a very professional way of demining using the dogs. Dog also. Having the expert people and highly motivated. It's difficult sometimes to understand why demining takes so long, but if you look at the terrain, it's quite difficult to demine very clear, and it has to be safe, so everything has to be cleared. So this is now the preparation for the demining. So after the preparation for the demining, you see that the technical equipment will be used with the mine detection, and for our participants which are coming from Iraq, from Indonesia and for other countries, it's a very important step to see, and also in the long term to establish the contact with Thai Mine Action Center. So we are a kind of international relation provider, if you want. Yes. So first start with the dog for roughly examine, and then he found it already. Yeah. Yeah. The dog can sniff because they are very sensitive in the nose, and from that we use the technical equipment, and once you have the area, you will start with the needle to go in the centimeter part, which makes the process very long term. It's not a short term process. You cannot work fast. The danger of accidents is quite high. Yeah. So once it's detected, it will be marked, and the next group will come in to demine, to dig the mine out and then put it into the way of demining. So the whole team is about 6 to 7 people plus one dog and dog handler. And normally dog and dog handler are coming very well along, and they are very, very successful. Our participants rate this
performance from TMAC always as the highest one for the whole training. We had just the evaluation from the last training, and all of them had excellent, and TMAC is really doing a very, very good job on that. And they go home to their countries and they feel really comfortable and confident that they can handle this situation. Very precisely. Yeah. Have to handle with care, otherwise it's very, very dangerous. But as far as we know, the number of accidents with TMAC is very low, which shows the professionalism of TMAC in their job. When I was in the army, we try to go to take it out. Yeah. But right now, they don't use this method anymore. No. Just blow it out. Yeah. It's more safe. Some of these mines are very old. They are already corroded, so you don't know if the detonator is very weak. So if you just grab it out, maybe it will explode. Right. So it's safer really to explode it and to blow it up. What is he trying to do? Please explain. He's blowing up the mine, so after the mine is identified, there will be another detonator, and then he will clear the area around, and with that he will be able to blow up the mine after the area is cleared. This is a demonstration detonator now, so it's not so big, but some of the explosions, especially for big mines, can be quite hefty. For the civilian, if you hear the word จุดระเบิดเข้าที่กำบัง 3 times จุดระเบิดเข้าที่กำบัง please stay out. Yeah. This is the best way, also what we train to our people. Don't try to do something by yourself. No. Bring the experts in, mark the area, keep the people away. If you hit a mine, or if you see an improvised explosive device, then it's important to bring the experts in and to keep the other people out. In the field, many times that the mine is not stay alone, but it connect to maybe big area. Yeah. When one explode, another Comes. follow. So it's very dangerous. Don't do it yourself. Yeah, here we see the very detailed and very slow process. And as you said, mines are never alone. So he is demonstrating now if there is some wired mines. So the detonator is linked with the wire, so he is just looking around that there is no wire, and then he can start looking for the mine. ขออนุญาตอธิบายเป็นภาษาไทยนะครับว่าที่เห็นเจ้าหน้าที่เขายกขึ้นสูงนะฮะไม่ใช่ GT อะไรสักอย่างที่เคยเป็นข่าวนะครับแต่เป็นสายลวดเล็กๆว่างั้นเถอะที่เขายกขึ้นก็คือว่าเผื่อว่าจะมีสายนะครับที่เป็นชนวนจุดระเบิดเนี่ยอยู่ในอากาศไอตัวเหล็กเล็กๆนี้ไปกระทบเข้ามันจะได้ไม่ทำให้ระเบิดทำงานครับหลายท่านอาจจะนึกไม่ออกว่าเขาทำอะไร And we still have to consider this is a very easy terrain. It's flat. Yeah. There are no trees. If you go to the Cambodian-Thai border, it's a lot of jungle, it's a lot of small trees, tall trees, a lot of grass, and it's hilly. So very difficult to see and very difficult to protect yourself.
The good thing for our groups is they bring also their experiences. So both of the Iraqi participants this time were former officers, and so they could bring a lot of practical experience in. We will have in the next group some Afghanistan people coming in July, and meanwhile I think people know that this cooperation with TMAC is unique, so even United Nations organizations send increasingly now people to our training. What happened? Here's a simulated accident. So one of the mines exploded. Because, as you said, it's never alone. So once he tried to clear one, and then another one exploded. And the key point is in this situation, we don't follow the normal instinct. Normally, we want to help immediately, but in this case, we have to clear first the area, not that incoming helpers are injured. And so you see that they are first going around checking if there are more mines, and then come the paramedics and bring the injured person out. We have heard many times what happened in a certain part of our country. If you to hurry to help the injured people, will get another wounded. Yeah, this is the big danger because from our instinct we want to help immediately, and it's difficult to stay away and do first the technical part. The person is screaming, the person is injured, doesn't feel well. We want to help, we listen to the screams, and so this is the point we have to understand. And then at one stage comes the ambulance and we'll bring the injured person to the hospital. ก็ตามประเพณีครับถ่ายรูปหมู่ก็เป็นการจบการสาธิตที่ทีแม็ก Fred, how long for this program? Basically, we have two programs for the normal workers in the NGOs. We have 4 single-day events, and for the manager level, we have a 5-day full program, which is this one. Stay safe. Yes. ครับเดี๋ยวสักครู่เราจะกลับมาครับแล้วฟังทัศนะของผู้ที่เกี่ยวข้องว่าเขารู้สึกยังไงที่ได้มาเมืองไทยมาร่วมหลักสูตรนี้สักครู่ครับจากสิ่งที่พวกเราเห็นว่ามันเป็นขยะแต่รู้ไหมว่าขยะเหล่านี้สามารถนำมารีไซเคิลเป็นสมุดสิ่งที่มีค่าสำหรับพวกเขาได้ด้วยแนวคิดการใช้ทรัพยากรธรรมชาติอย่างรู้คุณค่าและให้เกิดประโยชน์สูงสุดทำให้ดอนเมืองโทเวย์ได้เริ่มดำเนินโครงการสมุดกรีนเวย์โครงการเพื่อยกระดับสิ่งแวดล้อมให้คงอยู่ชั่วลูกชั่วหลานตราบนานเท่านานโทเวย์กรีนเวย์รายการเดียวกันดูเครื่องเดียวกันประหยัดกว่านะครับใช้กระดาษทั้ง2 หน้าให้คุ้มค่าที่สุดนะครับนี่อารมณ์ดีอะไรอ่ะพามาเลี้ยงข้าวเนี่ยกินบ่อยอ่ะฉันแลกมาได้ตั้ง 70% เลยนะกรุงไทยฉัน90% สูงสุด 90% สินเชื่อเพื่อ SME จากธนาคารกรุงไทยมีดีให้พึ่งได้วันนี้อารมณ์ดีอะไรอ่ะพามาเลี้ยงข้าวเนี่ยกินบ่อยอ่ะฉันแลกมาได้ตั้ง 70% เลยนะกรุงไทยฉัน90% สูงสุด 90% สินเชื่อเพื่อ SME จากธนาคารกรุงไทยมีดีให้พึ่งได้ดิฉันวารินทีระวงวิวัฒน์นะคะจากมูลนิธิสุพนิมิตแห่งประเทศไทยอะค่ะก็รู้สึกว่าการได้มาร่วมอบรม Stay Safe Training ในครั้งนี้ก็คือเป็นประโยชน์กับดิฉันมากค่ะกับองค์กรด้วยนะคะก็คือสามารถนำความรู้ที่ได้ไปใช้ประโยชน์ในการทำงานนะคะแล้วก็ทีมงาน HDFF ก็น่ารักทุกท่านเลยค่ะขอบคุณค่ะ
I'm Furkan. I'm from Bangladesh. I work for Habitat for Humanity International Bangladesh. My role is HR and admin manager, and definitely security issue is on my shoulder. I've been here and it's really most valuable for the organization. I understand this training will add value to my organization and it is really most useful. And the team here is really nice. They have lots of experience and yeah, we got what we expected and it will be valuable for the organization. ครับหลักสูตรนี้เท่าที่ผมดูเป็นหลักสูตรที่มีประโยชน์นะครับแล้วก็สร้างความรู้ให้กับคนที่เกี่ยวข้องแล้วก็หลายๆองค์กรที่เข้ามาร่วมกันเนี่ยความรู้ในหลายๆเรื่องหลายๆอันที่เกี่ยวกับเรื่องของ crisis ต่างๆเรื่องภัยพิบัติต่างๆที่ได้รับการแนะนำไปผมเชื่อว่าถ้าทุกคนมีความรู้เนี่ยทุกคนจะป้องกันตัวเองได้หรืออย่างน้อยช่วยเหลือตัวเองได้หรือรู้ว่าจะไปขอรับความช่วยเหลือจากที่ไหนเพราะนั้นก็อยากจะฝากว่าขอให้หลักสูตรนี้รักษาคุณภาพและมาตรฐานนี้ไว้นานๆนะครับแล้วก็มาเยี่ยมศูนย์บริการทุกระเบิดบ่อยๆนะครับยินดีครับ Fred, can you explain that what happened between 4 or 5 days roughly? In our 5 days program, we have normally security risk assessment, which is a mind mapping of the security risks, and we have also firefighting for half day. Very important, we have first aid because something can happen. And as a special program for these 5 days, we have hostage management done by UN experienced personnel. And TMAC as a half-day practical part. When is your next program? Our next program is the 9th till 13th of July, 5 days. Can you show this? And to the camera? We will have one short program in May. Is a one-day event, 14th to 17th, 4-day, single-day events. Okay. Thank you very much for your coming tonight. Thank you. อำลาท่านผู้ชมครับ